Le domeniche d'agosto quanta neve che cadrà Sembra cominciata già una storia senza fine Farò girare il mondo intorno a noi Cioè voglio Gigi D'Alessio, l'idolo mio, dichiara Mi è venuta voglia di rap Gigi non ti preoccupa, non ci dito regali Cioè ragazzi, Gigi D'Alessio gli è venuta voglia di rap Speriamo di percorrere la stessa carriera di Tupac Nuove forme d'arte, nuovo nome d'arte Gigi D'Alessio, oh frate Gigi D'Alessio, mi è venuta voglia di rap Oh frate, a noi di Raptus Gigi D'Alessio, mi è venuta voglia di rap A me di prenderti abbastonato invece Gigi D'Alessio, l'unica cosa che ha di rap È la Fiat Uno del 92, oh G Ecco perché Eminem è da stamattina che piange disperato, dichi Gigi D'Alessio, mi è venuta voglia di rap E chiamami all'Isis Gigi D'Alessio, ti è venuta voglia di rap E non ti bastava le orecchiette Voglio che sarà proprio stupida questa battuta Gigi D'Alessio Siediti Che poi passa Gigi Ti snaggia capito Gigi D'Alessio Dopo che apparezza E chi sia meglio Arriva Capecazza